Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pemirsa, ya, harinya hujan. Nah, Amang pas batutukar keluar. Kada kawa lagi bulik, betaduh tadi pas, jangan kita beriakan bulik dahulu. Kita suruh bakisah dahulu hari ini, tiwas keluar. Habis jar kisah, pemirsa. Masa habis kisah kalawasan jelema badiam di anu Kalteng. Habis kisah, kisah nang apakah? Oh, sakalinya nah habis kisah tragedi, kada handak lagi mengisahkan tragedi, urang kada handak betakun itu jua. Iya. Nah, sakalinya dipaksa-paksa, pemirsa. Adat Kalteng. Ada haja jar tradisi, hakun aja jar bakisah. Jadi Amang hari ini handak mengisahkan tradisi orang Dayak nang ada di Kalteng itu di Kampung Runting Tada jar sidin. Ya, nah, sidin seputaran itu. Seputaran itu sidin pernah melihat urang betiwah, handak mengisahkan betiwah aja jar. Ayo jurang, nah itu kan tradisi tuh. Iya. Tradisi orang membersihkan tulang belulang atau apa itu barangkali. Nah, kita betakun dulu Amang, apa nang sidin lihat di situ ya kalau. Iya. Mun sidin kada kawa menjelaskan apa nang sidin lihat aja dikisahkan. Iya. Oke, betul. Pemirsa, langsung kita dengarakan kisahnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini ada sedikit apa, kisah dalam arti menyaksikan, melihat langsung. Kebetulan waktu itu aku di pedalaman wadah bubuhannya orang Dayak itu, Dayak Kalteng, Sampit khususnya. Kebetulan aku begawi di situ nang ai betukar kayu. Nah, tapi lain aku pang nang anunya, aku ni menyupirakan, cuma dipercayai bos betukar kayu ke situ gitu nah, kayu MC. Bahari lah. Ya, bahari itu. Jadi waktu itu yang aku tukar ini kayunya yang bubuhan ampun damang situ. Ya, termasuk masyarakatnya gitu nah. Cuma nang tabanyak kayunya gitu si damang nih lawan anaknya seperanakan, terus keluarganya lawan masyarakat sekitarnya di situ. Lawas-lawas, hari berganti hari, bulan berganti bulan aku begawi di situ buat tukar kayu orangnya nih. Nah, pas sampuk lawan acara bubuhannya batiwah tuh nang ai, dihabari pang aku. Nah, jadi ujar orang damang itu, seminggu lagi aku kada kawa apanya hadir ke lapangan nang ke hutan nih ya, karena ada acara sidin. Jadi kalau ikam kada keberatan kena sidin hadir ke rumah. Yang bagus itu sidin apa, datanglah aku mengundang gitu sidin. Nah, jadi jua insya Allah kan datang kena, walaupun kada sepenuhnya gitu nah. Karena pian tahu ulun sambil begawi jua aja kok kayak itu. Datangnya. Ya, pas kebetulan waktu itu aku ke situ orangnya kadada. Di sini nih, padahal sudah berjanji. Lalu terpaksa aku mendatangi ke situ. Oh. Sekalinya pas orang maharatan acara itu tadi, aku kada ingat jua nang sidin memadahkan tuh. Langsung aja aku di situ di Duduk di situ. Iya, di kiau langsung di yang kayak apa umumnya orang tadi. Kayak pengantin betenda-tenda gitu juga orang betiwah tuh, Mang. Kalau yang di anu tuh dipasang apa, baleho. Oh. Nah, baleho di paring gitu kan. Oh, anu, umbul-umbul. Iya, umbul-umbul, bukan baleho, salah kayak pengantenan lah. Ya, tapi kada banyak gitu. Seadanya kayak itu nah yang aku lihat di situ kan. Karena tewahnya orang sidin itu beundangan, beundangan seluruh tokoh Dayak. Jadi sebulih-bulihnya bubuhannya tuh tetap datang, walaupun kada banyak, paling kada berdua, bertiga gitu. Nah, ada perwakilan lah dari Dayak ke Dayak ini, Dayak suku mana gitu. Nah, pokoknya ada undangan-undangan datang tuh. Nah, tiap hari aja tuh baangsur, baangsur sampai ke puncaknya tuh. Ada jua yang mendatangkan orang itu dari awal. Kayak ikam nih, keundang lo. Dayak mana ikam jauh gitu, datang kan mulai awal sampai akhir. Ada jua yang pertengahan, semakin jauhnya. Oh, hari ketiga, hari kedua. Iya. Cuma pasti hadirnya gitu nah orangnya. Ya, banyak aja tetuha adatnya lah, Bang. Banyak. Jadi dari tokoh datang tuh buhan tokoh-tokoh ya jua. Rombongan berdua tiga. Rombongan, ada yang bebis. Oh. Ada yang bebis, bis mini lah. Ada jua yang bawa mobil sorongan. Berombongan banyak, jadi dari mana, dari mana tuh nah langsung disambut am nih nang ai. Turun pada lingkarannya keluar nah menyambut ke pinggir potrat nih. Oh, inya datang tadi. Datang nih nang tamu nih, dikawal nah, naik dibawa pokok lah diistimewakan lah. Diistimewakan lah kayak melayani presiden tuh pang kayaknya gitu nah. Antik lah pokoknya. Tapi bebuahnya nih kan bahasanya kan macam-macam nih. Jadi aku kada bisa membahasakannya, kada, walaupun aku bisa jua kada mengerti. Kekicauan tuh pang kami. Jadi bebuahnya lah ada yang bisa bahasa tamuan, bahasa tamuan inya. Karena bila ada nah, bahasa burung, ini bisa. Tapi kebanyakan damang nih serba bisa bahasa nang ai. Dayak yang mana aja nya serba bisa, jadi serba bisa rasuk. Oh. Nah, itu yang ku tahu. Jadi acaranya tuh apa, Mang, betiwah tuh, Mang? Betiwah itu acaranya lah, waktu yang aku situ tuh yang pasti itu kan menyiapkan pembasuhan tulang. Oh, tulang-tulang leluhur buhannya. Iya. Paninian padatuan nah, mungkin. Iya. Habis itu waktu itu, waktu aku datang di situ, pas haratan bebuahannya meikat kerbau tuh. Oh, di tihang. Iya, di tihang. Jadi meikat tihang kerbau tuh di situ. Setelah tuntung, sampai tuntung aku melihat buahnya nih. Diikat? Diikat kerbau nih tadi di tihang itu tadi. Hah? Nah, setelah itu kan ini banyak orang nih bekeliling. Mengulilingi kerbau nang baikat tadi. Pokok kayak bundaran tuh pang nah. Jadilah. Diapai kerbaunya? Jadi ini bekeliling orang kini nang kerbau ini agak ke buncu situ sedikit nah. Dari lingkaran nih, agak ke buncu situ. Ini pas rumah. Kada pas titik di tengah, ya, ini, ya, ini pas rumah sidin kan di, nah, kayak situ nah. Oh, di higa, di samping ya, rumah. Sini. Jadi ini orang nih luas ganal nih kayak. Jadi orang melingkar tuh melingkari kerbau nang baikat tadi pang. Melingkari itu nang waktu itu sambil melihati apa, tokoh-tokoh, apa, oma buahnya menyambatnya tatuha di situ. Oh. Nah, oma membersihkan jenazah ya tadi. Sambil membersihkan apa? Tulang. Membersihkan, kada yang membersihkan tulang pang, mengeluarkan dari kotak tuh nah. Oh, ini ada dari kotak apa? Iya, model kotak kayak itu, kayak kotak, habis itu kan dikeluarkan bebungkus kain. Oh, dibersihi. Iya, kayak dikeluar-keluarkan, belum waktu itu masih dikeluarkan. Kada tahu apa digawinya tuh. Iya, kada tahu aku sambil melihat kerbau nang orang manu kerbau itu tadi kalau. Oh, jadi nang dua kelompok tadi dihurung manusia di lingkaran. Iya, di lingkaran kayak bundaran tuh pang. Ganal. Oh. Nah, kayak banyak ini. Orang tuh. Iya, banyak. Orang dari mana, dari mana kada tahu aku tuh. Jadi apa nang dilakukan lawan kerbau lawan orang anu tuh? Ah, jadi nang yang mempersiapkan sininya kada apa, kada menghiraukan apa-apa gitu nah. Ini tahu gawiannya aja lah. Jujur gawi ampun sidin aja. Apa nang digawi sidin jujur aja digawi. Kada. Jadi apa ya, apa yang ada kena yang kekurangannya bakaciak sidin, bakaciak sidin lawan nang ada yang di situ melayani sidin kan, langsung masuk ke dalam rumah nih tadi, apa yang perlukan sidin. Iya, perlukan sidin tadi. Ada yang belum ya, jaka bahasa kita nih kan. Bawakan sini, dibawakan gitu. Kada tahu jua apa-apa lah. Jadi nang orang lingkaran penonton nang melingkar ini nangnya dijulungi apa? Minum. Oh, selamat datangnya. Ya, minum tuak tuh, apa, baram, bahasa buhannya baram sambatannya. Jadi baram tuh olahan orang yang sorongan. Tapi bepatak yang sudah puluhan tahun. Yang tahunan lah gitu nah. Becampur jua pang lawan yang apa, yang hanyar gitu. Oh. Itu. Apa adalah pahang banar. Ya, terus segala apa, drum. Itu saban ikungan diujuki mang bakuliling tuh. Dikeliling. Ada kada minum? Kada bisa, harus menonton bila dijulung. Kada tahu babinian lelakian tuha anum. Rame ya asing-asingnya. Bilanya wani berdiri situ dijulungi, ambil tuh pang. Oh, bila bakaliling itu berarti siap diberi minum artinya lah. Iya, siap lah melakukan yang disuguhkan lawan kita tadi. Jadi jaka bahasa kita tuh jokinya, bandaga nang yang bawa cirat. Saikung aja lah mang bakuliling mang. Berdua, bertiga. Nang maantar ini supaya kada jauh banar bakaliling. Jadi cangkir tuh satu cangkir aja bersamaan bah minum gilirannya. Oh. Cangkir yang sebuting itu pang. Bersamaan. Join yang itu pang, yang kayak yang sudah-sudah kita lah. Oh. Gitu nah. Jadi jadinya nah tuntung, jadinya dulu minum kalo. Hanyar am nah. Oh, pertama bandar dahulu minum. Ya kayak aturan kita jua lah. Keliling, keliling. Jadi kada tahu anu. Amang aturan kita jar. Jadi aku nang lah istilahnya waktu itu seumur umur kada biasa kok minum baram nih tuh. Sekalinya. Ya ini model masam-masam gitu nang. Masam-masam nah kalau yang lawas tuh nang rasanya kayak apa lah. Model kayak banyu teh anum gitu nah. Lakas naik lah Mang Baram tuh, Mang. Kada terasa nang waktu itu. Oh. Kada terasa. Kada terasa di tempat. Kaya minum banyu dingin tuh ai nah, lup lup. Nah, nang terasa tuh bercampur jua lawan minuman kita nang beralkohol nih. Kaya apa, Drum whisky. Waktu zaman itu kan ada Grand Peak. Ingat aku tuh. Nah, kalau yang itu lain anunya lagi, ciratnya khusus. Kalau Baram kan sorangan aja, kada dicampur aduk tuh. Nah, tapi becirat, ganal ciratnya nih. Luruk, luruk gitu pang. Jadi bandarnya, bandar lah kalau anggap itu yang mengelilingi kita, nah, sampuk betahan. Kada berapa menit putar lagi nang ai. Terus itu yang ada-ada nih jadi sambilan ada musik-musiknya, musik orang. Kelenong-kelenongan. Iya, kelenong-kelenongan musik orangnya itu tadi. Gamelan lah. Apa segala gambu-gambusnya itu. Oh. Nah, habis itu jadi nang ai setelah yang kulihat di situ, aku kebanyakan memperhatikan yang orang maanu kerbau itu tadi. Ketimbang perhatikan orang maanu mayat tadi. Yang maanu nang itu, soalnya itu kan masih belum dilakukan acaranya, hanya mempersiapkan aja. Orang rame ke kerbau kayaknya. Iya, jadi nang di tengah-tengah nang yang apa, orang tuha nang itu tadi. Kada jadi perhatian banar. Iya, karena inya masih hanya mempersiapkan. Oh. Mempersiapkan. Jadi lebih ke kerbau pian Ya, fokus. Jadi ke kerbau itu tadi di situ acara yang itu memang dijalankan. Setelah itu ini berputar terus pokoknya minuman nih sambil kita menonton nih. Jadi sambil joget-joget-joget aja. Jadi nang kerbau itu setelah tuntung diikat di apa buhannya, hanyar ditumbak bubuhannya. Ditumbaki nah. Siapa nang menumbak itu? Menumbak ini ya bubuhan kita ya yang nonton ini boleh hendak umpat menumbak. Cuma yang mayoritas yang Yang orangnya yang tadi yang ampun sudah rumah lah. Ya, ampun rumah. Ampun gawi itu lah. Ya, bubuhan itu memulai barangkali ya lah. Orang itu mungkin jua apa tugas orang yang sudah ditentukan tadi nang maanu itu tadi. Kada positif jua yang ampun rumah tadi acara. Jaka kayak kita penyembelihan. Ya, ada khusus orangnya kayak itu namanya. Bamamang jua lah Mang, nama numbak tuh Mang. Hah? Bamamang jua lah. Bamamang maksudnya? Kayak membaca ritual lah apa lah barangkali. Kada. Kalau nang kuluk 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 kuluk. Kada. Kada kan. Tumbak-tumbak aja kerbau tuh. Jadi tumbak di antangan apa bahu tangan nih. Oh, muka nih, ya, antang belikat terus belakang, muka belakang gitu. Tumbaknya nang nih. Habis itu sampai kerbau nih apa uyuh. Oh, banyak luncaman terluka udah. Ya, luka kan darah keluar terus tuh. Sampainya terlukup tuh nang ai. Nah, itu. Nah, limbah itu lah ditatak ai kepalanya tuh disembelih. Nah, setelah disembelih itu lalu diandak di tengah-tengah lingkaran, di apa? Disatukan antang nang persiapan nang orang nih itu yang di tengah tadi. Kepalanya. Kepalanya tadi diambil diandak di situ. Nah, jadi acara nang minum-minum nang itu nang terus tuh kada betahanan tuh. Oh, putar terus tuh. Kau kada baistirahatan tuh, putar terus. Seingat pian ada lah 50 orang tuh melingkar tuh. Kada mau 50. Ratusan orang kayak bundaran ganal. Acara rame Mang lah. Acara itu gin waktu itu aku kada tahu entah hari pertama, entah hari kedua kah sudah gitu nah. Oh. Karena di situ kan acaranya kan semingguan full. Nah. Oh, pian kada tahu itu hari keberapa lah. Iya, kada tahu aku datang ke situ tuh kenanya hari yang keberapa sudah. Cuma pas Cuma yang datang, belum puncaknya. Itu pas serame itu belum puncak lagi. Belum. Oh. Jadi datangan am kena bubuhan dari mana-mana nih. Nang membawa bola golek sekali nih. Jadi bubuhannya ada yang main bola golek, main dadu guncang tuh. Bajudi. Nah, tapi di situ bebas. Bebas kadada anu lah, ngaran acara adat tadi lah. Nah, jadi aku waktu itu sekitar jam antara jam 9 jam 10 ke situ tuh. Hah? Oh. Nah, sampai sore tuh, nang ai. Bulik. Sampai sore jadi di situ tuh macam-macam nang dipersiapkan orang, sibuk lah waktu itu. Nang siangnya nih. Nah, setelah malamnya nang ai bulik aku sore. Malam habis maghrib babulik lagi aku ke situ. Nah, karamian lah. Kami. Nah, malamnya tuh nang ai di situ aku sampai subuhnya bulik. Napa jua digawi orang malamnya tuh, Mang? Malamnya nih yang pastilah masih orang mempersiapkan ritual itu tadi. Kada, masih kada habis aja tuh. Ada-ada aja terus. Cuma gitu. Kalau korban habis pang dipotongnya udah kalau sudah, sudah habis itu tadi. Cuma sekarang fokus ke yang pembersihan jenazah tadi. Itu tadi masih pembersihan itu tadi. Terus orang yang melingkar itu tetap masih tetap melingkar ini. Nah, jalan musik masih terus jalan. Berdiri aja, Mang, tuh melingkar tuh. Hah? Berdiri aja. Berdiri, kadada nang masih goyang-goyang awak. Berdiri itu pang nah. Jadi nang lah di situ tuh aku lihat Kada tahu bini urang, kada tahu nang bujangan. Bila kita handak maragap apa segala nih, bila kada inya nang maragap kita. Oh, bisa maragap. Inya nang bisa maragap kita. Atau kita dilihatnya urang pendatang, apa inya suka tuh, suka kada suka ya di situ. Tapi yang pasti kan inya kan masih apa, ingatan masih bagus lah, walaupun minum itu tadi. Jadi di waktu di situ asal jangan keluar pada lingkaran. Oh, jadi di batas itu boleh. Iya, jadi di dalam lingkaran ini nang ai bilanya inya pang nang memulai waktu yang aku nonton tuh di situ. Dipagutnya, diragapnya. Jadi waktu itu nang ai aku ini takut-takutan jua. Takutan dalam arti itulah aku tahu bahwa inya tuh kan bini urang gitu nah. Jadi buhannya banyak ya nang bungas nang ai. Ih. Nah, cuma aku nang manaksir semalam tuh nang ai kamanakannya si Damang tuh. Oh. Anak kamanakannya dasar bungas nang. Nah, dapat mencari lah masuk lingkaran. Adanya di situ. Cuma ada wani jua nih. Ada ja inya kaya apa lah. Sifatnya di situ tuh nang ai kaya apa ya lah, model kaya bebas aja gitu nah. Oh, sementara acara itu tuh lah. Ya, sementara acara itu. Tapi sebelum acara itu aku sudah rancak ke situ jua. Karena kan dihitung bayar kayu sidin rancak dapat melihat jua. Nah, jadi nang di situ nang ai diragap, diragapnya nang ai kita nih. Jadi aku nih kada kawa menolak, merasakan ai diragapnya nih. Tapi melawan nih kada jua gitu nah. Iya, merasakan aja. Kaya ulun jua mendiragap urang aja, merasakan aja. Merasakan aja nah, tapi melawan nih kada gitu. Limbah itu di anu katutukannya sudah munyak dilapasnya. Ini suka-suka lah, happy-happy lah. Iya, kena balik alih lagi siapa aja inya handak gitu nah. Nah, cuma satu situ asal jangan keluar pada lingkaran ini tuh. Bila keluar pada lingkaran itu nah kena jipen, jipen urang, lain urusannya sudah. Nah, jadi nah malamnya itu aku bebulik situ nah, jadi acara itu tadi istilahnya baramian lah pokoknya. Bepestaan aja gitu bahasanya. Jadi ada yang fokusnya di situ yang banyak tuh main bola goleran sudah malam tuh. Tuh bepestaan tuh bagi pian, kalau bagi buhannya ritual adat. Iya. Iya, bagi aku lah sambatanku bepesta baramian aja nih itu. Bajojogetan, baminuman, main judi, main judi tadi ya, main goler itu nang ai. Main goler itu. Baduit bosnya situ pang leh. Hah? Baduit, baduit juga. Jadi masalah baduit kada baduit nang ai, waktu acara tuh urang pas harus ada duit. Entahnya berhutang, entah dari apa kada tahu kita. Handak baramian ya. Iya. Karena itu kan kada selalu ada gitu nah. Oh, sewaktu-waktu tahunan. Ngarannya gini ya, tahunan, bahkan ada yang 5 tahun sekali. Kalau mampu ya. Karena bagi orang yang mampu aja yang betiwah tuh. Kada sedikit biaya ya. Iya, kada sedikit biaya, itu miliaran nang ai biayanya. Karena jadi miliaran nih larangnya tuh mengundang-undang yang jauh-jauh, suku Dayak yang lainnya yang jauh diundang, dijamu, pokoknya bah luar biasa lah. Jadi nang ai antiknya di situ bubuhannya nih satu yang aku termasuk salut tuh, kita ditakoni dulu. Kam agama apa? Oh. Nah, jaku aku Muslim. Muslim. Nah, kalau Muslim dikiau yang pelayannya khusus. Makannya pelayan lain. Khusus yang khusus untuk orang Muslim tadi. Oh. Piring-piringnya puga. Box kotak yang puga tuh berangkap bandak ini. Lain. Yang kada biasa dipakai. Oh, gasan menjamu. Menjamu yang untuk orang Muslim. Oh, nah, kalau oh, ya, inya tahu jua lah bahwa kita kada. Makanya kita ditakoni. Kerbau kada basembelih ya kalau, jangan mati batumbak. Ya. Oh, mau margai. Tapi yang makanan yang itu nang lah lain yang dari kerbau itu tadi, makanan sudah ada yang dimasak. Nah, tapi yang khusus untuk orang Muslim ada orang Muslim jua menang ai. Oh, mantap. Jadi rinjing, panci, apa ini serba puga yang belum pernah dipakai bubuhannya. Itu khusus untuk yang Muslim. Nah, jadi aku nih lah semalam tuh kan rasa apalah, rasa gelianan lah kayak itu nah. Karena apa? Iya, gelianan karena seorang Muslim orangnya kan babi apa segala kan ada situ masakan serba ada. Enakan lah. Ya, lalu makanya aku ditakoni. Muslim kah? Jelas. Muslim, nah, jaku Muslim. Nah, kalau Muslim makannya sebelah sana. Di sini. Nah, oh, bebas ambil sorangan. Bila kata kita diantari sini. Handak makan berapa kali kayak kan situ. Asa menang kita kada sopan nih. Terus dijamu bujur mang leh. Bah, pokoknya kita tuh lebih daripada raja lagi kayaknya. Diistimewakan kalau sudah tamu-tamu tuh, apalagi sampai kita diundang nih. Nah, kayak aku semalam kan langsung damangnya yang ampun acara tadi kan mengundang. Tapi mengundang istilahnya mengiau daripada lah bahasanya gitu nah. Karena ada ya karena ada bisnis. Ya karena ada bisnis yang lawan sidin tadi gitu nah. Jadi paksa sidin menghormati, kita menghormati jua lawan sidin. Jadi bubuhannya tuh kalau kita baik nang inya lebih baik pada kita. Percaya ulun. Nah, kalau bubuhannya tuh kalau inya baik nih kita, ya itu apa aja yang di muntungnya sidin gini di luaknya. Kelanjutannya itu pang apa, Mang, lagi, Mang? Jadi kelanjutannya itu nang lah bebuhannya meneruskan aja nang acara itu tadi yang apa, yang pembersihan tulang itu tadi. Habis itu apa ya lah, pokoknya macam-macam nang ai. Anu nih lengkap lah, apa segala situ ada. Sesajen. Iya, sesajen termasuk tulang-tulang, terus ada semacam kendi gini. Nah, kendi itu mungkin gasan membuat apa kada tahu jua aku, kada tapi mengerti jua kan. Karena aku penasaran sama itu kan arti tiwah-tiwah itu apa gitu nah. Makanya aku yang sayang sebuting aku kada sampai habis. Artinya kada sampai semingguan tuntas nah. Sampai acara yang terakhirnya tuh sampai yang apa? Yang pak maandak apa tulang yang ke dalam andung tadi tuh. Oh, tulang tuh akhirnya diandak di andung. Eh, di andung kena. Tuh sudah acara terakhir sudah tuh yang sudah diandaki ke andung tuh. Oh. Jadi karena kan dibuat di dalam apa lain kendi. Tajau lah jaka bahasa kita nih, tajau halus tuh memang khusus jua sudah. Oh. Jadi dibuat di situ nang ai karena nah tajaunya itu kan hanya dibuat di dalam andung tadi. Oh, tajau dibuat dalam andung pulang. Iya, buat di dalam andung tuh. Andungnya pang diandak ke mana? Andungnya nih nang ai diandak yang sudah nang bebuhannya kehendaki. Oh. Jaka bahasa kita nih nang kayak alkah kan di situ gitu nah, modelnya kayak itu. Serah ya. Iya, oke. Dipatak kayak andungnya tuh lah, Bang. Kada dipatak. Diandak di mana? Diandak di atas tunggul nang ai. Jadi tunggul tuh yang aku lihat langsung itulah pohon sabigian nang ai. Dipotong. Iya, entah pohon ulin, entah pohon apa, pohon itu tiang andung tuh kuat, kada mau jabuk lah jaka bahasa kita nih. Iya, ditajak di tanah nih sabigian sabubulatnya tuh. Anggap aja kayak ember ya kalau. Iya, kayak ember kurang lebih. Kayak apa ya lah. Nah, kayak itu nah, kayak toples sana tuh nah. Itu nah, Oh. toples nang gending dua tuh nah. Iya, iya, itu nang ganalnya. Iya. Tapi bulat sebigian tuh pang, kada nang ditara-tara di Jadi itu segi empat. Ditajak mungkin lah. Ditajak. Jadi kurang lebih Semeter. Lebih nang ai aku menjangkau ini kan sampai palang tingginya. Jadi tinggi anu tuh pada tanah. Ih, pada tanah nih, wadah aku Biar bejajak aman, nih. Biar aman lah. Jadi aku menjangkau gini nang tanganku nih kada sampai. Jadi andungnya tuh nang yang aku anehnya tuh satu. Di atas tiang nih nah lah, tanpa penyangga, tanpa apa-apa. Jadi peti inilah nyanggap tiang kalau nih. Nah, ini peti kalau nah kayak itu nah enak nah. Bepaku bisa. Tahu apa leh? Nah, kada tahu lah aku masalah Cuma kayak itu bepaku. Aja baandak lah. Cuma aku yang melihat di situ baandak di peti ini tengah-tengah gini pang nah. Nah, Posisi imbang lah. Ya, imbang lah gitu nah. Diandak. Oh. Ya, di tengah gitu ya. Bisa ya melihat andungnya tuh, Bang? Bisa aja. Jadilah di wadah buahnya maandak situ pas kebelujuan wadahku lalu lalang maambil kayu nang gitu orangnya nih. Jadi tiap hari siang malam aku begawi terlihat terus. Banyak kayak andung situ lah, Mang, berarti. Amunnya banyak tuh kada jua di Oh, situ. Andung nih berarti orang yang sudah melakukan betiwah tadi lah. Ya, sudah nang betiwah tadi. Kalau kada betiwah berarti dipatak kayak emang lah. Tapi bila kada betiwah hanya dibongkar diandak sandung gitu lah. Nah, kalau masalah yang dipatak kada tuh aku kada tahu lah. Yang pasti bebuahannya waktu nang ada acara tuh aku melihat tulang tuh nang bebungkus di kain. Dibungkus di kain hanya dibawanya dari dalam rumah tuh kan dikeluarkan di tengah-tengah lingkaran itu tadi. Termasuk sajian apa-apa di situ kada Oh, ngerti kada aku. Tahu dipatak atau kada sebelumnya. Iya, kada tahu. Cuma yang ada tuh yang sudah mulai dalam rumah dikeluarkan lah. Sudah di rumah mungkin yang tadi dalam rumah itu mungkin sebelumnya entahnya dipatak diandak di mana kada tahu jua. Jadi jar nang bunyi betiwah nang kepala manusia tuh pang apa mang di mana anunya tuh yo? Kada tahu lah, kada terlihat itulah pian. Yang waktu itu aku nang melihat yang kepala tengkorak itu aku kada melihat nang ai. Kada melihat aku nang itu kepala itu, cuma aku hanya sekadar mendengar kisah jua. Cuma aku nang melihat langsung kada biasa. Oh. Nah, yang kepala yang disimpan kan disimpan buahnya tuh. Sewaktu betiwah kan hanya dikeluarkan tuh. Kada melihat nang itu lah. Cuma aku ada melihat kepala tengkorak sebuting. Nang di tengah lingkaran waktu yang itu ada baandak di situ. Oh, itu kepala yang si Tapi yang ditiwah tadi barangkali lah. Mungkin cuma tengkoraknya aja. Oh. Tengkorak aja sudah, tulangnya aja lagi itu. Kawanan belulang tadi, kawanan yang dibersihkan tadi mungkin jua. Nah, mungkin sepasangan dengan tulang belulang itu tadi plus tengkorak itu tadi. Entah tengkorak itu kepala orang lain kada tahu jua aku. Oh, Jadi setelah itu, setelah acara andung apa segala tuntung tadi, kada berapa hari kan hanyar ada patung tadi di muka rumahnya tuh. Oh. Oh, dari patung ya, rajin baukir. Iya, baukir misalnya patung, misalnya yang meninggal itu tadi kan lelakian. Ya, patungnya lelakian. Yang ya kelihatan pang patungnya ada butuhnya segala tuh kelihatan aja batelanjang bulat. Sapundu tadi sekolah. Ya. Terus bilanya nang bebinian patungnya bebinian jua ukirannya tadi. Bertelanjang ya, patungnya. Iya. Nah, itu. Nah, di situ yang terakhir aku melihat. Tuh habis sudah acara lah, iya, sudah tuntung. Tapi waktu acara orang memasang itu kok kada hadir. Memang ada baacara jua. Oh, jadi pian tiba-tiba melihat sudah ada patung. Iya, lah. Sudah. Tapi mana aja kada melihat. Cuma waktu orangnya memasang itu banu jua, baramian jua ya kita tuh berselamatan bermakanan jua. Nah, langsung tapi kada bawa undang orang banyak lagi sudah itu tadi. Itu nah, inya sekeluarga aja lagi yang maandak patung itu tadi nih. Paham, paham. Nah, itu kisah yang paling terakhir sudah yang aku lihat. Yang aku lihat, yang aku tahu. Oh, jadi kesimpulannya barangkali Mang lah, orang batiwah ini ada tradisi apa? Ada tradisi orang yang sudah mati dibersihkan lagi. Ya. Kemudian sudah dibersihkan ya diandak di andung tadi kayak, ya, itu kayaknya. Itu sudah tiwah tuh. Ritualnya ya, ya sudah. Anu kerbau tadi lah. Ya. Ya, ritual tadi kerbau, kerbau itu tadi ya semacam pembukaan acara itu tadi. Nah. Mirip-mirip di Toraja jua lah. Ya, jadi acara kisahnya sampai sini aja. Nah, karena aku sampai situ aja tahunya. Iya. Nah, yang orang segala andung jika itu tadi aku sudah kada melihat itu sudah jadinya aku orang maandak di situ ya. Entah dipaku atau kada, iya kan anu ini nih tablanya nih tuh, jaka kita bahasa kita kan tabla tuh. Panjang sama ukuran tabla kita tuh pang jua. Cuma baandak di atas tiang gitu nah. Itu nah jadi situ aja kisah yang aku melihat, yang aku saksikan, yang aku pernah datang situ. Oke Amang, terima kasih kisahnya. Iya. Nah, jadi kesimpulannya pemirsa, Amang jar pernah melihat orang betiwah, cuman kada bisa menjelaskan apa itu ritual yang dilakukan, cuman langsung dilihat aja. Cuma kalau ujar ulun, kesimpulannya itu betiwah itu ya membersihkan mayat yang sudah lawas mati ya, kita mahaul kah barangkali. Iya. Dibongkar, dibersihkan lagi kemungkinan lah. Ya, nah, jadi disucikan lah, jaka bahasa kita, disucikan, nah, kemudian dengan ritual-ritual adat mereka. Bagi yang mampu. Bagi yang mampu karena itu butuh biaya miliaran jar Amang. Nah. Kemudian umbah dibersihakan tadi diandak di tajau, tajaunya diandak di andung, andungnya diandak di atas tihang. Kayu ya, tihang, tihang pohon sebigian, pohon sebigian, kayu bulat. Pohon bulat sebigian tuh. Aja. Tiwah, jadi kada selengkapnya aku melihat sepenuhnya dari awal sampai akhir. Jadi setengah-setengah gitu nah. Aja Mang lah, kita tutup Mang lah. Oke. Nah, itu aja pemirsa kisah Amang nang kali ini kada sedetail nang sebelumnya karena jar Amang kada melihat sepenuhnya. Ya, kan. Nah, handak mengarang-arang kada wani jar, ya, kalau bila tasalah. Nah, aku kan yang mana aku lihat aja. Gitu. Jadi pian-pian barangkali nang sudah pernah melihat atau nang tahu artinya atau apa ritual-ritual, sebenarnya kan. Tulisakan lah di bawah komentar nah. Iya. Ulun mudah-mudahan doakan pemirsa lah, rezeki ulun meningkat, ibaratnya ulun kawa mendatang-datangi urang-urang aruh selama ini. Ulun kayak apa ya, udah rasa rami jadi timbul handak tahu tarus kayak itu nah. Ya. Adat kita nih ternyata rami lah. Ya. Budaya kita nih rami, bagus gitu nah, jaka ibarat Nah, aku umpat betakun, kam pernah lah menamui urang betiwah Kada pernah. Secara langsung? Jangankan hanyar mendengar kisahnya hanyar ini. Iya itu makanya Bari maras leh. Kasihan deh lo. Nah, jadi ulun ini makanya pecinta sejarah, Iya. Pecinta tradisi, nah hanyar-hanyar nih kisahnya. Iya. Nah, dari situ ibaratnya bertambah pengetahuan, ternyata rami amun didalami kisah-kisah. Nah, itulah tradisi kita Indonesia ya kalau beragam. Ikam nih kisah lah, kalau ikam melihat yang langsungnya kada ada apa-apanya lawan kisah ini tadi gitu. Oh, nah. Lebih rami lagi. Iya, karena aku mengisahkan yang aku lihatnya kada serincinya yang aku lihat gitu nah. Nah, itu karena acara itu apa, meriah banar. Iya, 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 iya. Bahkan kebebasan dari yang kita yang beminuman apa dan sebagainya situ bebas. Situ banar sampian nang katuju kalau minuman Kada jua pang. Raga-raga pulang bah. Kada jua pang. Tapi awas malah bila keluar lingkaran dijipin orang. Nah, macam-macam. Dijipin orang. Jadi kalau itu ya itu tadi kisah kita nang lah. Oh. Nah, jadi sampai sini aja. Oke, Mang. Mudahan kita panjang umur, bisa badapat lagi. Amin. Atau kita bisa menemui yang secara langsung. Nah. Dirancaki keluar, Mang, jangan tapi bakuhup di hutan aja, apa aja. Ya, ada aja ikam nang mahalangi ku kena kan. Nah. Ayo pemirsa lah, nah kita tutup. Doakan mudah-mudahan ulun kawa melihat langsung koplok, kawa bapandir lawan tokoh-tokoh adat kabupaten nah. Ulun sangat berharap padahal nah lah. Lebih detail, detail lagi kan. Ulun sangat berharap banar lawan tokoh-tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh-tokoh Dayak. Tokoh Dayak, baik tokoh Banjar nang kawa mengisahkan rinci gasan pengetahuan kita, gasan pengetahuan ulun pribadi, nah nyata gasan pengetahuan kita, pokoknya yang sebenar-benar ih, nang benar-benar apa arti ini, apa arti ini dikisahkan nang itu nah, ulun handak banar pemirsa ya. Iya, tahu banar. Masalah tewan hafal banar sih dengan si asli itu. Aja lah, ulun akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.